Vatikanu nomeia ona reprezentante foun Santa Sé ba Timor-Leste hodi substitui Monseñór Marco Sprizi. Monseñór Marco Sprizi termina ona nia misaun nu'udar reprezentante Santa Sé nian iha Timor-Leste, ho nune'e Vatikanu nomeia fali ona reprezentante foun Santa Sé ba Timor-Leste, no sei publika nia identidade iha tempu badak nia laran. Tuir Monseñór Marco Sprizi, reprezentante foun Santa Sé ba Timor-Leste, ema ne'ebé iha esperiénsia barak, nune'e sei serví Igreja no sosiedade Timor-Leste ho di'ak. Eu não sei exatamente quando ele chegará, mas ele já foi nomeado. É uma pessoa com muita experiência, conheço, pessoa muito preparada, muito séria, e vai desenvolver um trabalho, como sempre, com grande atenção, com grande respeito e com grande colaboração para trabalhar sempre para o povo, a democracia, a harmonia, a paz em Timor-Leste, não apenas para a igreja, mas para toda a sociedade. Eu não vou dizer o nome agora, por respeito também dos bispos, ainda eu devo comunicar aos bispos, então o nome vai sair daqui a pouco. Hafoin Monseñór termina nia misaun iha Timor-Leste, despede ona ho entidade oioin iha Timor-Leste, no sesta dadeer ne'e kontinua despede Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Monseñór Marco Sprizi sei sai husi Timor-Leste ba Roma, Itália, iha loron 8 fulan Marsu, hodi hala'o fali knaar hanesan Prezidente Gabinete de Autoridade do Trabalho iha Santa Sé. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.